Dok, kok pakai masker terus ya? Memang nggak pengap, dok, pakai masker terus. Yang pertama sih nggak nggak ngerasa risih apa atau pengap karena udah terbiasa. Tapi memang kalau kita lagi sendirian kadang kami buka juga sih kayak gitu. Terus ini juga untuk melindungi pasiennya juga, jadi mencegah penyebaran penyakit. Walaupun kita tenaga kesehatan, kadang kita juga bisa sakit ya Pak, misalnya seperti flu, batuk, pilek kayak gitu, dan itu bisa menularkan ke pasiennya yang notabene pasiennya ini kan nggak boleh kena sakit lagi kayak gitu. Nah, jadi salah satu fungsi masker ini untuk memutus rantai penyebaran penyakit. Oh, gitu ya, dok. Hehehe.